live stream, bau tale ga kina vei kemuni na sema tiko mai ena sala ni kakaburaki ena Viti FM, e. Ia, vaka tale ga kina so sa rairai vasigalevu oti, sa vakacegu tu, dadavu tu, qai wili ua ni kava tu, sema tiko mai na sigalevu vinaka nikua. Vinaka, mai noda vulagi tiko ena sigalevu vinaka nikua. Dua na wekaqu dredre sara, na noqu itokani dredre sara. Na nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM, ra na qai vakamacalataki ira mada ga ena sigalevu vinaka nikua. Noqu itau, ni bula vinaka. Bula vinaka tau, bula vinaka na wekaqu. Ni vakamacalataki kemuni mada. Vinaka vakalevu, yacaqu o Sitiveni Yabakidrau. Koya. Tiko ga mai na nona koro. Ma. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai na siga vinaka nikua. Liuliu ni matasere na Salusalu Domoni kei na Uluvatu. Au kila ni vuqa vei kemuni sa dau vakamuria tiko mai na nodra ivakatagi na sere. Dau rogoci wasoma tale ga na nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM. Tau, na kauti kedaru lesu ga, tevu ni na isevu ni gauna, mai dela ni yavu beka, se o ni sa tiko i Suva, se rairai koro beka ga i Suva qo, e? Kei na nomu, o sa lakova mai na nomu taledi qo vakadaunilagasere. Gauna cava o sa ciqoma kina qo, qo sara ga na noqu isolisoli? Isa, vinaka vakalevu tau. Kila ni gauna se vuli tiko na primary mai na Kudumudu Primary School. Koya. Vuqa na gauna dau lagalaga sere tiko ni gole veikau, dau vodo tiko na ose. Ia, dua na gauna mani caka dua na veisisivi koronivuli. Koya. Mani soqo kina na nona koro. Mani caka na veisivi serekali. Au mani bulia kina na sere ni nona mate o Raboto. A buli ga vakaserekali. Mai yacova na gauna sa mai lamata kina na Salusalu Domoni na 2002. Koya. Sa qai buli me lagati na sere, na sere kei Raboto. Vinaka, o ratou na lewe ni matasere, sema ga vakaveiwekani mai na koro ga se? Ia, tiko ga na rau ga na vugoqu. Vata tale kina dau sema tale tiko ga mai dua na tavalequ o Semi Savadelele mai. Oi. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani. I turaga tau, na au raica toka mada ga qo na ituvatuva ni sere toka qo i mataqu qo, sa dua na ka na levu ni nomuni katokatoni. Me yacova toka mai na kena eda na rogoca na siga nikua, e sa na ikavica ni nomuni katokatoni ya? I tau, au vakabauta ni ikawalu tiko ni noqu album. Sa yaco mai na gauna qo, sa mai na yabaki sa oti sa levu ga na single song, e? Single, koya. Single release. Vata kece. Kila sa via tini tiko beka vakacaca na album. Sa dina. Ia, vei kemuni na veiwekani ni dau vata tiko mai na siga vinaka nikua. Kila ni vuqa vei kemuni dau vakamuria sara tiko mai, e? Na matasere qo na Salusalu Domoni kei na Uluvatu. Ni vakatokayacataki na Salusalu Domoni kei na Uluvatu. Vinaka, marama tau. Na Salusalu Domoni kei na Uluvatu, koya vakayaca tiko ga vua na neitou bati ni lovo. Na itokatoka, itokatoka na Uluvatu. Koya. Mai na koro ga. I mai koro, e. Sa dina. Ia, matata vinaka vei kemuni na dau vata. E talei. Baleta e levu na gauna dau rogoca tu so na yaca ni matasere. Rogo matalia, rogo matau, e rogo vinaka. Da qai dau via kila sara, isa, cava beka, e vakatokai tu beka vakacava na matasere. Ia, eda sema lesu tiko ga ki na noda dela ni yavu, e. Vaya vei kemuni na dau vata tiko mai ena siga vinaka nikua. Vica na nomuni sere au vakaraica toka qo ena siga levu vinaka edaidai. Dua na kena qo na Winston, 2019. Ni talanoataka mada na nomuni sere. Vinaka vakalevu marama tau, kila ni au a biubiu mai na yakavi ni siga Lotulevu. Naka. Na yakavi ni siga Vakaraubuka na iotioti ni waqa gole mai koro. Me mua mai Suva. Koya. Mani mai tiko i Suva sa yaco na kena mai vakacakacaka koya beka se mai ravuravu o Winston. Mai na nona koro. Koya. Mani yaco mai dua na keimami mani vakalele na mataka ni siga oti kina na ravuravu o Winston, me keimami gole koro kau Waidroka. Koya. Ia na gauna qai gole yani kina, sa sarava na yanuyanu koro. Sa via luvawale wale sara tu ga na yanuyanu. Ka vaka tale ga ra qai vaka tu me siga ni lewa vei ira, era donuya na kena yaco na ravuravu nei Winston, e. Koya beka ga ya ko mani buli kina na sere. Na sere ni nona sotava na yanuyanu koro na cagilaba levu o Winston. Naka. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na dau vata tiko mai na siga vinaka edaidai. Dua tale mada ga na nomuni sere, ni au kila ni na kila, a cabe cake tale ga ena itutu se na na digidigi domoni, bau tale ga kina bau lai vakaitutu tale ga ena 100 na sere na dua na yabaki. O ni nanuma toka qori, rawa ni na talanoataka tale ga. Io, marama tau, kila ni 2005. Naka. Au a bau taura toka na itutu ni naba rua na 100 na matasere. Ia, totoka. Na sere na Sobo Buna, ena igolegole keitou a gole kina lagasere, kena wavokiti na vanua vakaturaga o Vanua Levu. Koya. Ka cauri cake na, keitou muria cake na Kubulau. Keitou a mani lai vakacegu vakalailai na koro vei na wekaqu o Rabeni. Mani lai dua na veimusumusuki rua. Mai Nasolo, ya. Io, mai na koro Nasolo. Mai Bua, koya. Vata kei na dua vei iratou na lewe ni matasere, rau veimusumusuki vata kei na dua na gone yalewa. Koya. Mani ba buli mai kina na sere na Sobo Buna mo kila ko na dau nanumi tiko ga. Ma. Ya na sere a mai taura na itutu ni naba rua, a liu kina na tavalequ o Kijone Vunisasari. Sa dina. Mani dua tale ga noqu sere, a katini kina na top 10 tiko na rua na noqu sere. Na sere kei Raboto. Sa dina. Da raica tiko ni levu sara na matasere mai koro, e? Ra sema tu ga turaga tau, e? Na Vodre, toka ya ratou na Dokidoki, na Senidawa, na Savu, bau sara tale ga kina vei turaga tau o Jio, e? Vei Taukula. Dua na ka na voqa, na kena totoka. Ia, dua na kena, daru raica toka qo, Ratu Raboto. Ni talanoataka mada, ni talanoa kei Ratu Raboto. Vinaka vakalevu tau, vaka ga au sa kaya oti ni a caka dua na veisisivi lagasere na gauna ni gonevuli na koro. Bera niu dewa mai na mai vuli, na vuli torocake na Sila Central. Au a mani bulia kina na sere kali qo. Ena kena caka na veisisivi, ena noqu vakanananutaka na nona dau coqa tu o Raboto loma ni gaunisala. Sa dina. Au qai dau raica ni ra voleka tiko eso na manumanu me vaka na lago, vaka na namu. Dau lai siseu tale ga na toa. Mani vakasaumuni ira vata na veimanumanu qo ka yaco tale ga dua na vakanananu ni rau a dua na nodrau vuvale kei Adi Kalavo, dua na vata la kina o ira na veiwekani voleka, au mani biuta vata dua na sere ni nona caka na reguregu. Kina kena lai yaco na veibulu. Mani lai kena itinitini ni a seretaka tiko ga na Salusalu Domoni kei na Uluvatu. Rau qai kaburaka tiko na valeniwale se rua na Viti FM vata kei na Bula FM. Ko beka na vakanananu ni kena buli o Raboto. Tekivu ga mai na dua na iserekali. Yacova na gauna sa mani vakanananu kina na gauna ni sa ra cabe tu na veimatasere rogo mai koro. Au a mani vakanananu tu ena vanua au tu vuli kina. Me sa dua tale ga, bau dua tale ga noqu matasere. Sa tekivu gauna mai kea na kena qai lagati me veisautaki mai na serekali. Ka sa mani biu na kena ivakatagi me sa dua na sere. Na sere kei Raboto, na gauna yaco kina vei koya na veibulu. Ni gauna mai coqa kina e gaunisala. Ena kena laurai ga ni a coqa tu i gaunisala Raboto. Sa mani yaco kina e dua na kena biu vata, dua na kena ituvatuva kei ira na manumanu era dau voleka tiko, ira na wekana. Me yaco sara vei Rakuli vaka me turaga ni koro tiko na gauna ya. Sa dina. Ko beka na sere kei Raboto, marama tau. Steven, ni yabaki 100 ya vei kemuni na veiwekani, na iliuliu ni matasere na Salusalu Domoni kei na Uluvatu ena sigalevu vinaka nidai. Turaga tau, bera ni datou na rogoca uca ni vanua. Salusalu Domoni kei na Uluvatu, ni talanoataka mada na kena. Vinaka vakalevu marama tau. Na uca ni vanua. Ena kena sere dua na gone yalewa ni Verata Ucunivanua. Au tiko voli ga na yabaki sa oti, au kila ni 2023. Rau dau gade voli tiko yani na vanua au cakacaka tiko kina, na vanua ni veivakamarautaki ga i Suva na club. Era vata kina na nona itau. Na wekaqu mai Vanua Levu, cauravou ni Vanua Levu. Rau dau gade voli tiko na rau na club i Suva, yaco na gauna. Sa balavu tiko na nodrau sema tiko, nodrau veikilai. Veikilai. Qai yaco na gauna sa gole duadua yani o noqu turaga tauvu. Gole yani o koya na dua na gauna sa lululu ga vei au. Au vaka au sega mai loqu ni sega taucoko na neirau, vaka na neirau dau sota e liu. Liu, e, koya. Sa cabe cake sara o koya, au kila ni sa lai oti toka beka e tolu beka se va na tavaya. Sa via curumi, e. Qai siro sobu mai na wekaqu qo. Na gauna sara ga au sa osooso tu kina e mata ni katuba ni night club. Na noqu saga meu check, meu raica na bag. Vata kina koya va flip flop, e, na veimataqali cakacaka caka tiko mata ni katuba. Koya sega ni vakatarai me vakacuru. Qai curu mai na wekaqu qo ka mai yasaqu sara ga yasa ni katuba. Sa qai mai tarai au, au qai raica ni sa tononano ni matana. Sa tekivu me drodro ni matana. Sa rua na cakacaka au sa qai cakava. Au sa qai sagai ira na curu, o ira na mateni ko ra sa yavavala tiko. Vata kina na nona sa noqu kauwai tiko, tau, vakacava? Dua na leqa na wekaqu. Sa qai tukuna o koya vei au, tau. Sa mosi sara ga vei au. Na qaqa ni sere a qai tekivu kina e mosi vei au. Na nomu biuti au. Ko tawa tatau. Ni korosi ka vatu talei vei au. Ma. Oti ya sa qai, neirau veitalanoa tiko ga ya. Sa qai talaucaka tiko mai o koya na veika e lako curuma. Ni sega sara ga ni tadra. Sa vaka na tadra ena bogi vula ni ko gadi mai, ko taura na ligaqu, daru mai qai. E so na veivosa vaya. E so na veika e tukuna mai o koya. Na vosa ga e cavuta mai, au sa cakacakataki au tiko yani kina. Lako vata tiko ga na talaisetaki ni bag. Na veika kece e lako curuma tiko ga na gauna ya. E vaka tiko vaya na veika keirau na buli sere a caka na ka bogi ni siga e matai ni katuba. Me yacova na gauna via lala kina vakalailai. Ia sa qai kuria ga na nona tagi niu sa vaka meu talanoataka yani vei koya na qaqa ni sere. Tarabewa tu na mosi. Na veivosa, na veiqaqa ni sere kece au qai biuta. Vakaraitaka vei koya, au talaucaka vei koya na bogi ni siga. Sa qai tarai koya, qai tarai koya, tau. Vica na isau ni sere qo, au sa qai kaya vei koya, tau. Na isau ni sere qo na wai ni matamu au sa sarava tu nikua. Ya sara ga na isau ni sere, na sere na uci ni vanua. Na gauna sa lai vovolaki ni tavuci na sere qai rogoca mai o koya na taukei ni uci ni vanua. Taukei ni uci ni vanua. Au qai kidacala sa kele na motoka sa qai tukuna o koya vei au. Isa na wekaqu, au kerekere me kakua ni qai biu na yacaqu. Ya sara na vu ni kena qai mani sega ni biu na yaca ni gone yalewa. Ya sara na isere ya na sere na uci ni vanua na wekaqu. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na dau vota tiko mai na siga levu vinaka ni ko sa dua na ka, e. Raica toka na nodra osooso toka. Sa dua na ka na taledi qo vakadaubuli sere. Ia na loma ni bai ni osooso ya na vuku ni qaravi tavi. E cakacaka tale tu ga kina o vakanananu na kena sagai me tu mai. Me dua na sere me rawa ni taucoko. Vakacegui kina, ka rawa tale ga ni tavoi tale ga kina na wainimata drodro ena bogi ya. A vei kemuni na veiwekani, dau kaya ratou mai Vanua Levu, dou ania tau. Ia sa vakanuinui vinaka vei kemuni na veiwekani, Steven Yabakidrau, mai vei ratou na matailawalawa na Salusalu Domoni kei na Uluvatu. Daru sa na rogoca sara na sere ya. Ucu ni Vanua. Mai vei ratou na Salusalu Domoni kei na Uluvatu. Na veilotaki maqosa ni turaga tau o Steven Yabakidrau.